Bono beng naiya mol na. Ang bono. Acha, thik ase, ang bono estimate kheri gana. Do, abo hamda aboro ko sadi. Aboro ko sadi. Ang puila kilometer. Kilometer na. Ida joma 60 kilometer. Boto nani matao dape ha ko. Bole PWD khenai. Ekdom Gosiram. Internal road লিখে রাখো। গ্রামের ভিতরে road. Bokhe gramni bhitor bokhe jang bo. Bokhe gram. Bo meter kano jang bai. Kita measurement. 200 meter ro thokni da. O Darkhong para hino Sabualni, Sabual VC ni under o no bo keha ward keha no Sabualni. Tobe Sabual ni o Darkhong para phainai khe prai 3-4 kilometer yakung bai himkhe phaino. Ro lama kwrwi gari phaimaya. Khe tao bo para for the first time abo tini no phaio. Akhe boni swkango brang samani mote o keha phano ro public representative hisabe keha bo phaiya kho, government ni torof phano. Khe bo para khub tongthok mano, emnele ro para kwchangma khub naithok. Ebong boro ni bangma chwng tao phai no phai aro kuai bagan rok ma rok bangma brang phosol rok bo bangma no khelai tongo. Aro pho boro lama paiya mon bai keha pho bo para no important riya. Ebong bo para le santhang khe Sabual ni sio Darkhong, Darkhong ni sio Chicken para wngye, Doharam para wngye, nini jang Gosiram o easily chwng bodi shortcut khe thangwi o. 15 minute pho nangya jodi se gari bai wngkhe. Bodi wngkhe thamung singkhe kasa biyani khub bang somoi nangya. Ami khub shortcut lama se bo. Purbe pho SLC ni under o bo kam no pura khe sok yang thamon bo brang bohot suffer kha. Prai 12 years thok ya song thangna. Abodi khe brang bodi khe lama paiya ma bai brang juge ni boron sio rugi sugi bibinno tinane pho pai mane yakung bai khe borok bai khe bal sai se ma thango. Hingkhe mairung mai kha brang ni je daily ni nangmo aborok no pho twi nai khe brang ron sio no bamhun ma thang jao bank rok thanai khe manwi rok twi boron sio no Kanchanpur pho ma thangnai jang bodi Chicken para de hingye Gosiram phano bodi khe ma thango brang hingmo bai so se brang le bo para bro le ma thango. Akhe bo ya ang boro phaiye mani phaimani karon khe bo se. Mamung khe bo para rok aswk khe neglect khe tongma para. Ang bo ye boro borok tongo, boroni borok no bo chwng important rinai nango. Khe ang bo ye ang phaiye naikhok modi khe ang nijer naimo khe ta hai wngkha o ang srai khe ma tongo. Beng samo bai khe wngya mani ang nijer mkoi bai khe naimo khe abo wngkha o bamo tre juda. Ang bo ye sa ang tini rok para phaio. Khe wngwi bari khe khakchangma aswk khe ma tongha chini jang Oliver Phatara song borok brang, borok brang twi themo bai brang ni netritwo bo para twi thelai tongo, brang no houhgra khe twi thelai tongo. Khe wngbo ye bo para no bwskango develop khenai bai ye tao chwng bangma ro chini memorandum o brang je rilai jamo. Khub nangmo nangmo point se, para ni nangmo se brang individual bai ya. Number one brang je na jamo lama, road construction bai brang ro saha. Aboni pai khe ro o brang ni current ni matter o brang saha, street light rok rima. Hinkhe boro tre brang community hall keha na jao. Aboni loge o brang playground pho nango. Mang playground nang himole somosto Jampui Hill o playground khetma jaga se kwrwi. Ekmatro ro se jaga tong brang khe. Mang khe ro khe sa hill ni down o tongmi, boro plain area di tongmi ro o, kuno mote brang jodi field khe maya khe jang sakan boro phai. Pura Jampui o 11 players thwngmaimo keha playground tongo. Bono swnam maya hinkhe joto ro phai tongphai Jampui. Ang bai ang bono brangni demand rokno betha khe chaha. Brangni community ni demand, joton bai demand, bodima demand no ang mosto khe accept kheo. Ami ang bono sorkar ni je khe bo chwng chesta kheye bono de implement khenai bai ang individual bono salainai. Nang khe je level o chwng salainai nang, abo level jora ang soknai, minister level de ong, na hoi tola level bai phongmo de, DM jora salai phongmo de, abo manai nai. ADC ni hoite le pa le sombhob paiya, jeta ADC ni hoite maimo, abo pa ang nai nai, tei bo chwng ro school rok, tre Anganwadi center rok, abo de rok visit khelai ha, internal road rok, abo de rok le chwng step mate le, chini ADC ni pokhe bo chwng sombhob nai hinwi ang asa khaio. Tei jeta chini bai sombhob ya mano state bai cover khenai bai ang bo brangni demand rokno twi nangnai. immediately bono ang sogrinai, akhe bono daiphri phri implement khe rwna chesta khe bono.